yönlendirsinler. जिहाद एक Engebeli bir जंगजू alan के ve लिए bayraklar. रूहानी सफर की तरह होती है। अल्लाह में है ये सफर Barış मुकम्मल harbi. करना नसीब करे बहादुर सरदार। आ जाओ। Bizdeki hikaye ve karakterlerin ilham kaynağı tarihimizdi. Bu dizinin çekimleri sırasında hiçbir canlıya zarar verilmemişti. Basburakan yakınında. Batu Baba. Gaza her kişinin seyri sülûkudur Emir Ali. Seyri tamam etmek nasip olur inşallah Batur Bey. Destur var mı beyim? Gel. Beyim, Yunal Bey'den bir name var. Melik Alparslan, hanedandan ayrıldım deyu yanınıza varır ise bilin ki o sultanı asilik etmiştir. Ve uç boyundaki siz Türkmenlere baş olma peşindedir. Eğer ki Alparslan'a kanıp ona kanat gererseniz sultan sizi de asi beller bilesiniz. Yiğitler! Tez tuzakları harekete geçirin!
Helak olan kafirlerin! Batur Bey, Bey ne yaparsın Batur Bey? Yunal Bey'in emridir. Lakin Yunal Bey bilmez ki biz emri asi olanlardan değil, devletli sultanımız Tuğrul'dan alırız. Batur Bey'e haber edesin. Civardaki başı bozuk Türkmenleri toplayıp Alparslan'a biat etsin. Buyruk sultanımızındır. Batur Bey'in kendisine biat edeceğini de kimselere sezdirmeden Alparslan'a bildirirsin. Batur Bey'i bul. Ucu uca ekleyip Vas bırakanı Türkiye yurtkın. Beyim, gideriz ama nihayetinde başı bozuktur bunlar. Gidince bize hoş geldiniz diyecekleri ne belli. Adları başı bozuktur avarım. Kanları da nicedir seni görmesem de ettiğin yiğitlikleri hep işitirdim.